Fedez, posso farti vedere un video? Sì, certo! C'era una volta una mucca che volava Ma le mucche non sanno volare Quindi cadde e morì Una storia triste Ehi, se hai solo quello, passa pure Oh, grazie Ma... ma aspetta un attimo, ma... Tu sei Fedez? Sì, sono Fedez Una storia triste Scusa Scusa Oh, sì, ho capito Vuoi fare una foto con me? Dai, facciamola No, in realtà ti volevo chiedere se ti puoi spostare Perché devo farmi un selfie Una storia triste Oh, mio Dio Guarda chi c'è lì Proprio davanti a noi Non ci posso credere È proprio lei È Feffa la Cagna Una storia triste Buongiorno, favorisca un documento, prego Ma andavo troppo veloce, gente No, no, no È solo un normale controllo Ma... ma lei è quel cantante Fedez? Sì, sono io Don't move Una storia triste Minchia, Frey, questo nuovo pezzo spacca di brutto Fiditi che facciamo davvero il botto Oh, cazzo, stai un po' attento Una storia triste Ma guarda un po' se mi devo far prendere per il culo da questo Ora gli metto dislike e scrivo pure un commento negativo Una storia triste Una storia triste Grazie a tutti Ma guarda un po' se miikkei Ma guarda un po' se miamię E la cuore mayà